Imagina que te encuentras delante de una enorme fogata. Un guía se acerca hacia ti y te irradia toda su energía. No se comunica contigo a través de las palabras, sino de su energía. Deja que la sabiduría que contiene su mensaje llegue a ti. Ahora que has recibido el mensaje, el guía puede partir. Cuando te sientas listo, regresa a la realidad. ¿Cuál era su mensaje? Bendiciones, yo soy Verónica Hyland.